Lamka ka lut kum mahmah GBC a ka kai lai. GBC a ka kai lai, ka kai tung lai maw. Huai a ka gelh hi ci Pathian a dia ka kipiakna maw. Ei kha singtang product kihi, i pilna i siamna le niam. Hi lele, pak hi leng le, kei zaw zu tawp di le nei lo ka hi. Maw, pak palh hi leng le, tho khat huai khat in le hong veh lo di khop a, tawp tak om lo ka hi. Maw. Hi lele Topa nang hon zang in la maw, pak palh zu ban khum kei leng le, siamna, lasak siamna i kei le, the banga a hoih le kilawm ka cih cu, a ging ngaih nop huai hiam, etlah huai nei kei le ka cih nopna hi cu. Ka cih bang hi cia. Nahpa hi leng le a hing hi lo a, a keu hi di hi nga. Hi lele Topa nang hon zang in cia kha huai hun lai a ka na kipiakna maw. La kon gelhkhiat. Huai hin cin 88 or 89 a kipan, huai kim lak cu hi peuhmah di ka phuah maw. La ka phuah ciau ci dan deuh khat ka lungsim hong suak nak in cin Pathian i kipiakna hong sang in cih khawng maw. Topa ka hong kipia nang a ding in cih khawng maw. Cia tuni tan a le, aw a lamdang e cih khawng, mi mawlte na ngawl zong aw na tel lawmlawm cih khawng Lai Siangtho. Pathian in a leitung thil thupite kia en lo, a thil thupi lo tata tel ahi cih khawng bang lungsim a hong om maw. Huaiziak a Pathian ka cu, kei cu min kingainiam ci sek un cin ken kha, a kingainiam hi lo ka hi, kei a niamsa ka hi cian. Kei kingainiam kul lo a niamsa. Ci ka dawng zel he. Huai kum vel hi dei ve ka phuah maw. 90 ma kum cu hi peuhmah ding.